Ayo yose n'amazina y'iwanje. Nkaba navukiye mu ntara ya Muramvya, nkaba ariko nkaba nakuriye mu ntara ya Makamba. Nkaba ndi umukinyi w'amafilime mw'ishyirahamwe Imboneza risanzwe rikorera imirimo yayo mu ntara ya Makamba. Iryo shyirahamwe Imboneza rirafise indongozi. Rero hariho abasanzwe bafise igikorwa cyo gutanga amarole, rero nibo bashobora bakaduha irole babona tuberanye. Ego, nibikorwa n'ukuri ndabishima cyane, ndabishima cyane, birafise kazoza. Uravye aho twavuye ukabona n'aho tugeze ubu, urabona yuko tuguma dutera imbere. Duhamagarira abantu yuko boduhamvya mw'ishyirahamwe, kuko ibyo dutegekanya ni ibintu vyiza vyo muri kubu ndetse no muri kazoza. Ego, namwe mwakoze cyane kudutumako. N'ejo nimwumva mudukeneye muradutera akamo, tuzobitaba.